Welcome to One Family TV. Diŋolu, a balafaa warata, aniŋ i kuyaa warata. Gambia diŋolu mennu ye a loŋ ko i be bantala bankoo kaŋ, dulaa meŋ ye a loŋ ko i ka a fo jee Tunis, i be woosee kaŋ, i be diyaamoo kaŋ. Ka a tandi ko i be bataa kono meŋ ye a loŋ ko a bataa a ye semboo soto, i be meŋ kono Tunis bankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko Tunis la mansakundaa, wolu be wo bataa la ke kaŋ. I woosita Gambia mansakundaa ye, ka a tandi Gambia mansakundaa la ko i ye i maakoyi, i ye i murundi suwo kono, i ye i maakoyi, i be bataa meŋ kono, i ye i bondi wo kono. Gambia mansakundaa, ka bo naŋ President Adama Barrow, President Adama Barrow, aniŋ i la wo minister, aniŋ i la ambassador, ali Gambia diŋolu maakoyi. Gambia diŋolu, ali be wolu le dookuwo la. Minister of Foreign Affairs, m baadiŋolu, ali wuli, i niŋ President Barrow niŋ Ŋa wo foomandiyaa le, bari i la kuwo balafaa warata de. Bankoo diŋolu be Tunis, i be woosi le. Daa wo daa ndiŋ Gambia diŋolu be jee, i be woosi le Adama Barrow. I nene te finti la ka funti i la mansayaa nafaa. Ala ye bankoo ɲiŋ karafa i ma, a ye a karafa i ma raison jamaa le kaŋ. Ala ye ite Gambia diŋo, ite bulu mugu jii, Ala ye a duŋ i bulu le ko i si a mara noo, i si moolu niyo taŋandi noo, i si moolu kayiroo sabatindi noo moolu ye. Bankoo diŋ la tooroo, i si loo jee le kana toora. Bari ite ye bundaa bee yele hawu. Saayaa te, korii te, konko te, niikuyaa te, nii tenkumbaliyaa te, muŋ ne be keeriŋ? Hadamadiŋ nii la, i la dimbaalu siŋo tenkuŋ, kana wo dammaŋ jiibee. I la dimbaalu la baluwo dammaŋ, i kana wo dammaŋ jiibee. I la dimbaalu la tenkuŋ, kana wo jiibee. I be bankoo le ɲaatonkayaa kaŋ, i be bankoo le mara kaŋ. Bankoo la tenkuŋ, bankoo la ɲaataa jiibee. Bankoo la kayiroo jiibee. Bankoo la nii tenkuŋ jiibee. Bankoo la nii sawtoo jiibee. Adama Barrow balafaa. Miiroo soto domandiŋ. Kummaata baluwo kono. Ambassador, ali ye Gambia diŋolu maakoyi mennu ye a loŋ ko i be Tunis bankoo kaŋ, i be bataa kono jee. Ali ka a kara ali kuŋo jiibee. Ali ka a kara politikoo naati naŋ meŋ ye a loŋ ko banku diŋolu, ali ɲanta i maakoyi la, ali maŋ soŋ i maakoyi la, ali ka politikoo ke. M baadiŋolu, politikoo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko banku diŋolu la kummaayaa te wo ti. Ɲiŋ banku diŋolu be dulaa to, i be siiriŋ, i be bataa kono, i woosita. I ko ali m maakoyi. Ambassador be muŋ ne la jee? Ɲaama de i be banku diŋolu tooyaa le la jee pour que i maakoyi. Ali a fo ambassador ye ko i ye wuli Tunis, i ye naa Gambia diŋolu te, i ye i maakoyi. Gambia diŋolu be bataa meŋ kono Tunis, a balafaa warata, niikuyaa warata. Niŋ i ye video ɲiŋ jiibee, i ka a loŋ ne Gambia diŋolu be bataa kono Tunis bankoo kaŋ ne, meŋ ye a loŋ ko Tunisianolu ka i bataandi. Because i be diyaamu kaŋ ka a tandi ko doolu be jee faŋo niŋ i ye i fintindi i la buŋolu kono, niŋ i niŋ Tunisianolu doolu benta mennu ye a loŋ niŋ boy kenseŋolu. Hadamadiŋ jee, niŋ i keta ɲaatonkoo ti, i ɲanta ke la miiralaa baa le ti. Niŋ i keta ɲaatonkoo ti, i ɲanta ke la hadamadiŋyaa jiibee, miirayaa jiibee, Ala la sooroo jiibee, Ala la maakoyiroo jiibee, Ala la himmoo jiibee, Ala la balafaa jiibee. I si i hakkiloo tu baake. Facebook, One Family TV. Instagram, One Family TV. TikTok. I ka i la mobayiloolu taa le, i ka i buusee. Meŋ ye a loŋ ko wo mu balafaa le ti. That means banku diŋolu wandi bankoo kaŋ, i maŋ kayiroo soto jee. Jumaa le ɲanta wo bataa bondi la i kaŋ? Wo le mu n na mansakundaa ti. Ɲaatonkoo President Adama Barrow, i niŋ Minister of Foreign Affairs, aniŋ n na ambassador, ali wuli ali Gambia diŋolu maakoyi so that Gambia diŋolu si tankoo soto noo, i be daameŋ Tunis bankoo kaŋ. Because ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko ɲanta le na diyaamu. Because moolu be diyaamu kaŋ a la social media to baake le. Moolu be diyaamu kaŋ. Aniŋ Jaabi Kassama, a fanaŋ diyaamuta kuwo ɲiŋ na le, because ka a tandi ko mansakundaa ɲanta le i ye kuu ke. Mansakundaa maŋ ɲaŋ na tara la ka tara deeriŋ, ka tara diyaamu, i ka a kara diyaamu, i kara diyaamu, i ka a kara deŋ. Niŋ banku diŋolu woosiita, itolu le ɲanta banku diŋolu ɲaa fita la. Yoo, niŋ itolu maŋ banku diŋolu ɲaa fita, banku diŋolu be ke la ɲaadii? Mansakundaa ɲanta le, please, please, the President of the Republic of the Gambia, President Adama Barrow, and the Minister of Foreign Affairs and the Gambian ambassador, please, I'm begging you people, please help the Gambians please help the Gambian in Tunis, because they are facing difficulties in Tunis. N baadiŋolu, n ɲanta le noo na n na banku diŋolu taa niŋ i la kuwo ka. Bii n na society kono, n na bembalaayaa ka siyaa, muŋ ne ye a saabu? Ntelu niŋ moolu ka tara ɲoo la le, ntelu te lahi. Na n na banku diŋolu taa niŋ i la kuwo, n ka a miira baake. N maŋ ɲaŋ na n ka n kuŋ kiliŋo taa, n ka n kuŋ kiliŋo la kuwo miira. N maŋ ɲaŋ na wo ke la. Wo le ye a tinna Gambia, nte ka a fo ko Afrika faŋo, ntolu la politikoo a ka ke ɲaadii le, because ntolu la politikoo, ntolu ka a fo banku diŋolu m be wolu le maakoyi la. Bari ntolu kana muŋ ne ke, n ka n kuŋ kiliŋo le jiibee. Hakkiloo. I ka a je banku diŋolu ka tara tooroo kono. N na mansakundaalu niŋ i sindi. Mansakundaalu buka banku diŋolu after. I buka i keyaa. N na Afrika. Muŋ ne be Afrika? Fo ntolu la Afrika. Ntolu la mansakundaa, atolu ka muŋ ne miira? Waati wo waati, niŋ karte fayoolu ka naa sii, ali ye wuli, ali ko banku diŋolu ye ko, n lafita bankoo dookuu la le. N be dookuwo meŋ kaŋ, m maŋ a baŋ. Niŋ i ye kartoo dii i la, ali te dookuwo ke la. Ali ye a fo ko i ka ɲiŋ soo siti daameŋ a ka baluu wo le to, wo ye baa siti daameŋ a ka baluu wo le to. Ali be moolu la kodoolu taa la, moolu la tax kodoolu, ali be a domo la. Banku diŋolu be tooroolu kono. Dookuu kuwolu be koleyaariŋ, kuwolu be taa i be koleyaariŋ Afrika bankoo kaŋ. Hani a maŋ ke Gambia dammaa ti, Afrika. Afrika banku diŋolu be bori la, i be taa banku doolu to ka taa dookuu ɲinoo, because muŋ ne mu, n na Afrika bataa meŋ be keeriŋ sako Gambia. N na ɲaatonkoolu corruptionoo be siyaariŋ. Ali n na corruptionoo bondi. N na miira ko n te tu la duniyaa jaŋ. N bi taa le. Duŋ moo wo moo ye meŋ baara, i be wandi juloo, i be a joo la. Because muŋ ne mu, banku diŋolu la kodoo niŋ i ye wo domo, i be i joo la le. Because banku diŋolu, niŋ doo yamfata i ma, doo te yamfa la i ma, because doo be jee, wo ka i miira le saama a be muŋ ne domo noo la faŋ, a maŋ domoroo soto. I ko i ɲanta taxoo joo la. Wo ye taxoo joo, ali ye kodoolu taa, ali ye i bula ali la jufoolu kono. Niŋ ali diŋolu saasaata, ali buka i jaara jee, ali ye i samba bantala bankoo kaŋ, i ye taa jaara jee. Booroolu buka soto. Lopitaanoolu kono be koleyaariŋ. Booroolu faŋo mu problemoo ti. Baluwo koleyaata. Muŋ ne be keeriŋ ntolu Afrika? Muŋ ne be keeriŋ Gambia? President, president, m be a fo la i ye ko, fondinkewolu be woosii kaŋ mennu ye a loŋ ko i be Tunis. Ka a tandi i la ko, i suulata maakoyiroo la. Because i be bataa meŋ kono jee, doolu be jee i maŋ dulaa soto i be i laa la daameŋ. Doolu be jee, i be siloolu le kaŋ, meŋ ye a loŋ ko fondinkewolu ka i batandi, meŋ ye a loŋ ko mu Tunisi diŋolu. President, i niŋ i la ambassador, ali wuli. Ali diyaamu Tunis mansakundaa ye, puru i ye n na banku diŋolu taa. Niŋ i ɲanta kayiti le dii la i la, i ye kayitoo dii i la, i ye tanka. I kana n na banku diŋolu taa ka i toora. Because i la banku diŋolu si tara noo Gambia le, meŋ ye a loŋ ko i maŋ bataa soto. Muŋ na ntolu la banku diŋolu bi taa dulaa doo to, i be bataa soto la jee? Muŋ na n na mansakundaa te sii la i ye diyaamu? Mansakundaa, m be ali danda la, m be ali yaamari ka a tandi ali la ko, banku diŋolu, ali be siiriŋ mennu ye jee, ali dookuwo ke, niŋ ali te dookuwo ke la, ali ye jii, ali ye i dahaa. Ali ka a kara moolu la kodoo taa, ali ye a domo. Kenseŋ ke. Bankoo te taa ɲaato, bataa be keeriŋ, bankoo be toorariŋ, baluwo be koleyaariŋ. Doolu be jee niŋ i kontonta, i buka siimaŋo soto aniŋ daasaamoo. Doolu be jee niŋ i ye siimaŋo faŋo, you know, kontoŋo doroŋ, doolu ka wo le miira. Because doolu buka siimaŋ miira sako daasaamoo. Because i ka kontoŋ baa kiliŋo le ke. Moo wo moo ye meŋ soto noo, niŋ i ye siimaŋ dulaa soto, i ye a soto, niŋ i maŋ a soto, i ye i laa wo ɲaama, i ye jomi. Mansayaa, you know, atolu be siiriŋ, minister, president, walla atolu be kodoo soto kaŋ a ɲaama, ali be baluu la, ali be kuraŋ, ali be moto keddoolu bori la, motoolu meŋ ye a loŋ ko, you know, daa be seeriŋ, ali te fuel saŋ na. N baadiŋolu, ali te i miira la baŋ? Ali te i miira la banku diŋolu la baŋ? Ali i miira banku diŋolu la baake. Ali i miira ko banku diŋolu, i be bataa meŋ kono, ali i bondi bataa kono. Niŋ ali maŋ banku diŋolu bondi bataa kono, n baadiŋolu, ali ye i miira de hakkiloo la de. Hakkiloo, hakkiloo kummaayaata baake. Kana a jiibee ko nte be siiriŋ daameŋ, nte be tu la wo to le fawu. Luŋ be sii la i fanaŋ be bo la jee le. Doolu be sii la jee. N si miira baake. M be a tandi la ali la ko, kotenke banku diŋolu, mennu be Tunis, ali i maakoyi. ye bo bataa kono Tunis bankoo kaŋ. Because kuu le mu meŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa. Kuu le mu, a maŋ ke kuu bete ti. Banku diŋolu ye tara tooroo kono, ye woosi, ali be deyiriŋ, ali buka diyaamu i la. Ali be deyiriŋ, aduŋ ali tuloo ye a moyi le. Ali ye feŋo bee moyi, banku diŋolu woosiita media to, anywhere. Bari ali be deyiriŋ, ali maŋ soŋ diyaamu la, ali maŋ soŋ banku diŋolu maakoyi la. N baadiŋolu, n be ali tentu la, n be ali jayi la. N be a yitandi la ali la ko, mansakundaa, ali na banku diŋolu maakoyi, mennu ye a loŋ ko i be siiriŋ Tunis bankoo kaŋ, i be bataa kono jee. Wassalaam.